Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv coj nej mus saib ib qho xov xwm kub tshaj plaws nyob rau tam sim no nawb. Nyob rau ntawm lub tsev no tib pliag yuav vau li qhov nej pom ntawm no lawm ntag. Lub tsev no yuav vau lawm tiag tiag li nawb. Nqis pob pawg pawg lug los li nawb. Txaus ntshai thiab txaus tshiab kawg nkaus li thiab khuv xim kawg nkaus li nej lub tsev no yog lub tsev zoo kawg nkaus na. Pob tag li ntawm kwj ha li os. Lub tsev no ua ntej thaum uas yuav pob li no ces nag los tau peb hnub peb hmo ces ua rau tus tej xes loos no na, nws tau pob los tias cov aav nyob ntawm ntug dlej ntawd cia li pob puag txog li rau pem lub qab tsev no. Siv sij hawm pob tag nrho yog peb hnub, cov aav pob ntawd lug txug rua lub sij hawm no ho ua rau cov aav ntawd pob los txug ntawm lub qab tsev ces ua rau lub tsev thiaj nkuj taws li qhov mej pum no nawb. Nej saib, tug ntawm lub tsev pum xi mas pawg lug, lub tsev cov pum tag rau ntawm dlej li ntag. Pab tus tswv tsev ntawm no khuv xim tshaj plaws li nej lub tsev no, no ua tau zoo kawg nkaus los tau kawg tseem tsaug poob rua nram kwj ha no ces nram hav dej tag lawm thiab. Khuv xim tshaj plaws li nawb.